El primer paso que se lleva a cabo es la inspección. Con el paciente sentado se observa que ambos emitoras sean aproximadamente simétricos. Si existe movimientos sincrónicos de la pared del tórax con los latidos cardíacos. Se debe observar la fase si tiene cara de angustia o sustos, ojos dilatados y las fosas nasales de la nariz dilatadas e inmóviles son signos de la tetralogía de Fallot. Después se debe inspeccionar los cambios de coloración de la piel, la lengua, labios. Pacientes con coloración azulada en el rostro es por falta de oxígeno. A su vez, se debe observar las faenas de la extremidad superior. Se puede llegar a observar acropaquia, que son los dedos en palillo de tambor con uñas cianóticas. Para observar la fanera de la extremidad inferior, el paciente debe estar en la posición en decúbito dorsal. En pacientes con la tetralogía de Fallot existe palidez en el extremo distal del miembro inferior. Para la palpación se debe realizar en posición de decúbito dorsal. Se puede observar el choque de punta o también llamado punto de impulso máximo, que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo por la línea media clavicular. Su localización normal es en la expiración en personas menores de 40 años y se palpa con mayor facilidad en personas delgadas. Se debe colocar la mano derecha abierta con los dedos extendidos sobre los espacios intercostales en el área precordial. Y con el dedo índice se debe de localizar el choque de punta, que se encuentra en el quinto espacio intercostal sobre la línea media clavicular. Una vez que se localice, lo que se lleva a cabo es definir la intensidad. Cuando el choque de la punta es más intenso y sostenido, eso identifica a la hipertrofia y agrandamiento del ventrículo izquierdo, que se observa en la sobrecarga de presión, como es la estenosis aórtica e hipertensión. El choque de punta con frecuencia no se evidencia en decúbito dorsal y se debe aplicar la maniobra del decúbito lateral izquierdo de Panchón. Ahora voy a realizar la percusión. Para realizar la percusión vamos a utilizar el dedo flexímetro y las falanges distales. Aquí vamos a evidenciar que va a haber un cambio del sonido de mate a resonancia e hiperresonancia. Vamos a tomar como referencia el ángulo de Lewis del esternón para encontrar el segundo espacio intercostal y empezamos a percutir. Y se va a notar que entre más me acerco al corazón, la resonancia cambia a mate.
Respecto a los ruidos cardíacos vamos a ocultar dos, el R1 y el R2. En el R1 vamos a ocultar los componentes mitral y tricúspide y en el R2 los componentes aórtico y pulmonar. La siguiente técnica es la auscultación. Para realizar la auscultación el paciente debe estar en un ambiente tranquilo y cómodo. Y para hacerla también es necesario haber realizado con anterioridad la percusión y la palpación. Lo primero que voy a examinar van a ser los focos cardíacos. El primero se encuentra en el segundo espacio intercostal a nivel de la línea paraesternal derecha. Es el foco aórtico. El foco pulmonar se encuentra a la izquierda, a nivel del segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. El tercer foco es el foco accesorio o de Ehrb. Este se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. El cuarto se va a encontrar al nivel del cuarto espacio intercostal y es el foco tricúspide. Y también se dice que está cerca de se encuentra al lado de la apófisis sifoides. El quinto es el foco mitral y se encuentra a nivel de la línea medio clavicular izquierda, a nivel del quinto espacio intercostal. Ahora vamos a realizar la técnica de Valsalva. Aquí en esta técnica vamos a auscultar también los focos cardíacos y se le pide al paciente que inspire forzosamente. Examinamos y expire forzosamente. Inspire. Inspire.